Wag kayo dyan, wag kayo dyan. Doon kayo, doon lang muna. Ah! My God! Pwede nga pala doon. Kaya nga nagpalit. Bawal kasi ulitin sa ganun. Kaya nagpalit na lang sila ni Sir John. Yan. Hindi to picture video to. Di ano, ikakrap. Kakrap mamaya. Go, sir. Sir, dito naman po. Okay. Next player. Itong galing na no, balerina talaga. Yes! Sir, dito na, baba na lang po. Slide mo lang yung paa mo, ma'am. Huwag ng X. Ma'am Jovi! Mami, slide mo yung paa mo, huwag pa X. Next player. Parang namumutla ka, Day. Next player. Nice! Go! Bakit yung barbell? Galing! Di ma'am, matwid din ma'am. Ma'am, slide lang yung paa, wag pa cross. Ganyan lang. Slide mo lang ganun, no? Slide. Wag mo i-cross, ma'am. Straight lang, Straight. Slide lang. Slide, yan. Yan. Straight mo yung tuhod mo, ma'am. Angat mo. Ilan pa sila dito? Dalawa pa lang. Dalawa po. Pangatlo po ito si ma'am. Okay. Slide. Ikis pre. Yung lubid ma'am, Ikis yung yung lubid paa. ma'am. Ibaba mo yung lubid. Ikis mo yung paa mo. Hindi. Inhale, exhale, Ganun, no? ma'am. Inhale, exhale. Kaya yan sir. Kaya. Ma'am oh. Sige. Sige, enhin mo lang. Ma'am, baba. Sige. Di bali, walang pressure. Dalawa pa sila. Oo. Walang pressure. Dalawa pa sila. Isa na lang sa akin. Yes sir! Yes sir. Yes sir. Yes sir! Galing. Last player. Yes. Humility, babaho kayo. Babaho kayo. Yes! Ibang Babaho tayo. Babaho. Relax lang, ma'am. Inhale, exhale. Huwag mong kalimutan. Take time. Take time kasi! Okay lang. Kalimutan mo. Panalo na tayo. Panalo. Okay lang. Wag lang walaglag. Yan. Slide lang. Take time. Ready? Go, Mama Elena! Go, ma'am. Inhale, exhale. Okay lang, itawid. Ma'am, pwede ito. Sige, ma'am. Humility, inom po muna. Inom po, baba po kayo. Inom po muna. Humility, inom po, ah. Inom kayo tubig doon. Yan, go! Mamelina! Go, Mama Elena. Kaya mo yan ma'am, kaya yan. Sige, kaya yan. Inhale, exhale. Ma'am Elena, inhale, exhale. Hindi masakit sa ano? Sa kamay? Doon na lang, forward na lang po kayo doon ng konti. Yung Go, Mama. hard work. Forward po ng konti. Kasama po. Ayun oh! Yan. Battle cry, wag pong kakalimutan. Battle cry. Yay! Sige, ma'am, inom po muna ng tubig. Hard work.